Kadaytoy nga tiyempo, maudi nga bulan, titawen. This morning, we, the public servants of this municipality, together with the municipal employees, officials, barangay volunteers, barangay officials, national government agencies, assess, teachers, PNP personnel, BFP, assess ourselves. What have we done for this year 2025? Did we give our all and our best service to the people? Inted tayo kadi, iti kabailan tayo. Kanagserbi iti kakailian tayo, datayo laeng ti makamo ti bagbagi tayo. And of course, our Almighty. Awan ti may libak tayo keng kuana. Kinabailan, kiniramid tayo amin nga kabailan tayo magnagserbi. And of course, this December, we come to realize that yes, we have done many things in terms of education, in terms of health, agriculture, and other sectors of our community. But we have much and more things to be done. Adupay, tiaramidan tayo, tapno di kasta, magunod tayo, tayo makungkuna nga improve public service. Today, as your local chief executive, gundaway ko, ti dumawat, ti pinagyaman. Manipod, kadigiti memestra, palakpakan tayo daapo, ngayon tayo pinagserbi, elementarya, kanti high school. Kapulisan tayo, palakpakan tayo daapo, KAFGO, and BFP. Kang ronaan na, digiti barangay officials and volunteers, mamaminsan may nga pinagdayaw, palakpakan tayo daapo. Makita, tinagbaliwan, tintay, pinagkaykaysa nga pinagserbi, ti kakailyan tayo. Ngaron, hindi naman tayo naglikaw, ti talungal daw nga dinanon ti kakailyan, dimawat tayo, ti dispensa, kadigiti kakailyan tayo. Mananya kadipay, digiti pagkurkurangan tayo magserbi, ken serbisyo, ti kakailyan, gundaway na dahi nga Paskwa, nga pinangintensyo kada kami, ti dispensa ken pamakawan. Ranya, digiti nagkurangan mi, nagsobraan mi, nagserserbi ti barangay ken ti munisipyo ken ti national government, dakay kadin ti mangpunpunlong. Tiyempo ti Paskwa, tiyempo ti pinagkinayat, pinagpakumbaba, ken kang runaan na ti pinagyaman ti namarswa. Isu ti tema tayo itagta nga Paskwa. Karon kakailyan manen, malipod iti munisipyo ken barangay, ken kadigiti national government agencies. Irong mi, ikablao mi, ti pamilya, arsadon ken garbida, ken amin kag serserbi, sapay, takapya, ayat, tiadda, tinagbabaytan tayo, itata nga Paskwa. Ken agselebrar tayo, nagubra tayo, iti 12 nga bulan, ikantay met, tigundaway, tibagbagi tayo, enjoy this Christmas season, and hope for the best for the next and coming year, 2026.Ag-enjoy tayo met, ikantay met, tininati bagbagi tayo, agubra tayo tumanen, agserbi tayo tumanen, para ti kakailyan tayo.